Hoş bulduk. Valla hazineyi getirmişsin. Evet, getirdik. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Dorgun Başar ustamın yanındayız. Bugün akşam bir program yaptık. Yarın Kofana avı için. Böyle bir üstadı yakalamışken Kofana ile ilgili, sahtelerle ilgili bir söyleşi yapalım dedik kendisine. Eyvallah, eksik yok kardeşim. Valla şu an gördüğüm bütün sahteler zaten Kofana için ideal sahteler. Özellikle hani son zamanların popülaritesinde yüksek olan Surfwalker'lar. Özellikle bu pembe rengini balığın cazibe şeyi çok fazla. Hani iğneleri, üstündeki iğneleri de kullanabilirsiniz. Bir tık büyük de iğneler de kullanabilirsiniz. Erim açısından da oldukça başarılı. Arkasında neredeyse bir külçe büyüklüğünde kurşun var. Ve inanılmaz bir erime kazandırıyor. Yapısal olarak da zarganayı andırması balığı çok cezbeden bir durum. Doğru yüzdürülmede, doğru aksiyonda kesinlikle balığı cezbeden bir saatte. Usta kafamı karıştıran bir şey var. Bunun arkasına arkadaki üçlü kancada çift halka var. Bu Kofana sahtesinde yapmışlar. Bunun kofanayı atladıktan sonra aksiyonundan kurtulma açısından falan mı acaba? Neden yaptılar bunu? Isırma mesafesini uzatmak için yapılmış bir şey bu. Ve iğneyi daha hareketli hale getiriyor. Silkelenmede kolay kolay atamaz değil mi? Aynen, silkelenmeyi azaltmak. Ben buna bakarak şu sahteyi böyle bir şey yaptım ama ben de iki halka yaptım bunun arkasına. İyi kötü nasıl yaptım bilmiyorum. Bunun iki seçeneği var. Evet. Ya bu silkelenmede hayvanın şu mesafeyi kazanmak için çift halka kullanırsın. Evet. Bu avcılığı düşürebilir. Evet. Bunun yerine buradaki iğneyi gene tek halka yaparsın. Gene aynı bunda olduğu gibi, çünkü balık burnuna da yakalanabilir. Evet. Bu sefer bunu silkelediğin hiçbir anlam ifade etmez, atar. Ama buraya döner kurdoneli bir klips kullandığın zaman küçük döner, küçük ve güçlü olması gerekiyor. Yani bu örneklerini gösteririm ben biraz sonra arkadaşlara. O zaman sahte istediği kadar dönsün, silkelesin, o fır döndüğünün getirdiği avantajla balık kolayına atamıyor bu sefer. Evet. Yani o kastırma durumundaki absorbeyi fır dönerek telafi etme şansı oluyor. Yeni başlayan arkadaşlar bu bilgileri bir kenara yazın. Ustayı böyle yakalamışken. Özellikle Savager'ın bu ilk serisi Flash Panik V1 modeli olan bu model sesli yapısından dolayı. Evet, renginin genelde balık parlamasını andırması ve beyaz renginin fazlalığı, kırmızı ağız oluşu. Hani Kofana'nın aradığı tüm özellikler bu saatleri toplanmış vaziyette. Çok başarılı. Gerçekten hani hakkı yenemez bir derecede başarılı bir saatte. Evet. Özellikle liça ve Kofana avlarında ve hani yüzüşü de hani yüzdürdüğünüz zaman saatte de bir VDT beklemeyin. Mümkün olduğunca hızınızı düşürmeden belli bir oranda hızla geldiği zaman bu saatte suyun üstünde kafayı kaldırır, kuyruğu vura şapır Kendinden aksiyon oluyor yani. kendinden aksiyon oluyor ve arada bir sert kuyruk vuruşu yapar. Sanki sizi böyle bir an zıplatır sizi hatta çekerken balık mı patlatıyor ya dersin. Bir su fışkırtması yapar. Bu zaten arkasında da bir köpük izi oluşturduğu için balığı inanılmaz cezbediyor. Evet. Ve ses. Ses önemli. Bu ses hayvanı çok cezbeden bir özellik. Evet arkadaşlar, hani bizim markayla pek ilgimiz yok. Bizim işimiz balık tutmayla. O yüzden çeşitli markalar var, sahteler. Biz iş yapacak olana ustadan da danışarak devam ediyoruz. Mesela çantanda hani bu Fujin Venom marka ama işte bunun biliyorsunuz herkes biliyor bu Ultra bu modelleri sahte. Özellikle bu iki sahtenin özelliği şu alttaki gagası. Bu gaga hani sesinden ziyade şeyinden ziyade bu gaganın oluşturduğu köpük izine giriyor hayvan. Evet. Mümkün olduğunca bu saatte VDT ile uğraşmayın. Kofan avlarında VDT ile zaman kaybetmeyin. Kendinizi boşuna yormayın. Düz sarımla kamışın ucuna küçük hareketler yaptırarak panikle bu hayvandan, bu saatlerden verim alabilirsiniz. Ve düz sarımda dediğim gibi bu gaga bütün saatlerin aksiyonuna gerekli görevi verebiliyor. Mesela sen hala üzerinde orijinal iğneyi tutmuşsun. Evet. Biraz sonra bendeki örneklerini gösteririm.
bunu 1-0'dan yani 1 numara, 1-0 ve 2-0 iğnelerle de değiştirebiliyorsunuz. Hatta arka tarafı ben birçok saatten de öyle şekildedir. Tek iğne yapma şansınız da var. Tek iğne yaptığınız zaman avantajı ne olur ne olmaz onları benim sahtemi gösterirken tekrar anlatırım. Ama dediğim gibi bu tarz Venom ve Fujin Venom ve Vulture'lerde en önemli ayrıntı şu alt kadardaki ve alt kadarın oluşturduğu su izi, köpük izi. Aksiyonu o yaratıyor. Aynen. Bunu da yaratabilmek için aslında belli devirlerde makinelere ihtiyacımız oluyor. Yani 6-2-1 dediğimiz işte 5-4-1 dediğimiz özellikteki makinalarda yüksek devirleri yaklaşık işte 90 ile 101 santim arası saran makinalarda belli bir hıza ulaşmamız gerekiyor ve o hıza ulaştığı zaman sahte orijinal bir kofanın dikkatini çekebilecek aksiyonlara ulaşıyor. Almaz mı? Öbür makinelerde de tabii ki de alınabilir. Hayvanın yavaş zamanları da var. Özellikle yumurta öncesinde yavaşladığı bir dönem var. Şimdi hatta o dönemden geçmekteyiz. Şu an yumurtayı mı atıyor? Atmak üzere yani. Balıkların çoğu şu an yumurtalı, hatta anaç balıklar yani 3 kilo üstü, 4 kilo üstü dişilerin hepsinde ağzına kadar yumurta dolu. Hani keşke olsa yapılmaya başlasa benim içimde bir uhde. Levrekte gösterdiğimiz işte yumurtalı balığa gösterdiğimiz hassasiyeti Kofana'da da yavaş yavaş başlasak çok mutlu edici bir durum olur. Evet arkadaşlar. Ben de burada bir şey öğrenmiş oldum. Birazdan ustaya arkadaki kancağı büyük bir kancayla kendi kuşundan değiştirecek arkadaşlar. Neden olmasın? Mesela burada var. Bunu kullanabiliriz. Evet, o olabilir. Yani normal orijinal iğnesinden bir boy daha büyük bir iğne. Tamam, olabilir. Daha etli, daha dişli bir iğne. Ama dediğim gibi bendeki örnekleri de gösterebilirim. Livertu yanlış anlamadıysam, evet. Gözlerinden de belli. Yani bu saattelerde de işte bu yavaşladığı dönemdeki VDT aksiyonlarında VSS'ini kullanarak renk olarak da çok güzel bir saatte. Erim biraz düşük kalır diğer buradaki 3 saatlere göre baktığımızda erim biraz düşük kalır ama aksiyon olarak çok başarılıdır. Bunda benim hani bu tarz 3 iğneli saattelerde özellikle şu baş taraftakini çıkarmanızı tavsiye ederim. Çünkü misineye dolanma oranı çok yüksek olur ve bu boyda bir şeye de ihtiyacımız yok, iğneye de ihtiyacımız yok. Arkadaki iki iğneyi büyütüp aksiyonu kafadan alacağı için VDT ile iğne büyüse de VDT almaya devam edebilir. Kullanabiliriz. Kofan avlarında bu tüye ihtiyacımız yok. Sahtelerde hatta mümkün olduğunca iğneleri görünmez hale getirmekte fayda var. Yani Belirgin olmasına gerek yok orada. aynen böyle bir tüye gerek yok. Zaten yani River2Sea zaten hani bu marka tamamen tatlı su için üretilmiş bir marka. Evet. Hani Amerika'da özellikle bu strip bass ve yeşil bir levrek cinsi yapıyorlar tatlı suda. O tarz balıkların avında kullanılan bir yapılmış bir sahte River2Sea'da. Burada da çalıştı. Ama- Siz tespit ettiniz zamanında. Zamanında tespit edildi. Başarılı avlar çıkardı ve şu an hani piyasada tutulmuş, bilinmiş, hatta rekorlara imza atmış bir sahtedir yani. Arkadaşlar bunu da hafızaya yazın. Bu sahtede başarılı bir sahte olduğunu ustamız söylüyor. Yani 90 santimliğinin özellikle levrekler çok başarılı avlar çıkardı. Yani benim elimdeki sahteler bunlardı. Ustanın kutusundan çıkanları şimdi hep birlikte görelim. İş yapacak yapmayacak olanlar ayırdı. Bunları koyalım böyle. Kofanalarda şey yapar. Benim şimdi şu mesela hani size söylediğim örnekleri içeren güzel bir kutu. Evet, Toygun Başar'ın Kofan avında kullandığı kutusunda ne var arkadaşlar? Burada ipucu alıyoruz. Herkes göstermez kutuyu arkadaşlar. Gene mesela bakın bu orijinal Vulture'si, bu Venom'u hani çok farkı var mı? Bence hiçbir farkları yok. Hani erim olarak da belki 1 metre 2 metre fark ederler. O yüzden hani her zaman orijinallerin taktikler orijinallerini yaşatır, asıllarını yaşatır falan denir ama hani baktığım zaman aslında hiçbir fark yok. Yani, Usta markaya tekniğine takmışsın. İşte demin anlattığım olay oydu.
görüyorsun ortada yaklaşık 1.0 civarında bir iğnemiz var. 1.0'lık bir kalın etli bir iğnem var. Arka tarafta da genelde bu dönem benim tercihim Gamakatsu'nun 2.0 bu tekli jig iğneleri. Tek halkayla kullanılabilen modeli bu. Evet. Özellikle yani iğne yan pres bir iğne. Evet. Normalde bu iğnenin yan durumu yani şu şekilde durup iğne buradan gövdeye bağlanır. Diğer orijinal arkalı şeylerde. Bunlar hani sahtelerde kullanıma uygun olarak yapılmış bir modeli. Oldukça sağlam, mukavemiyetli, hayvanın tam ağzına ve kemik kısmına oturabilme özelliğinde olan Ambarladığı zaman bir daha kurtuluş yok herhalde. yok. Yani tek iğnenin birçok avantajını gördüm. Gördüğüm için zaten hani birçok saatlerde özellikle bu ultralerde tek iğne kullanıyoruz. Evet. Çünkü biz aksiyonu hızlı veriyoruz. Evet. Sahteler aksiyonu hızlı alıyor. Balığı hızlıyken yakalıyoruz ve balık genelde bu saatte ortadan değil arkadan saldırıyor. Zaten balığın avlanma sistemi var. Yani kofana balığı yakaladığı zaman genelde kendisi de avlanırken kaçan bir balığı yakalamak zorunda olduğu için Arkadan. yani çok pusu avcısı değil. Evet. Tamamen hızıyla avlanan bir hayvan. Ve saldırarak avlanıyor. Bu saldırma anında mutlaka avı kaçar. O yüzden kaçar haldeki bir sahteye tepki veriyor ve avcılık dürtüleri ortaya çıkıyor. Bu tip sahteleri gördüğünde deliriyor hayvan. Ve arkadan saldırdığında %80, %90 bu iğneye oturmuş oluyor. Evet. O zaman da o ambardan sonra bir daha kurtuluşu yok. Yani bu bir kere ağzı içerisinde kemiğe oturduğu zaman çünkü üçlü iğneler hayvanın etine tutunur. Yanağındaki ete tutunur, ağzının içindeki ete tutunur ve biliyorsunuz kofana suyun dışarı fırlayıp kafayı sallamaya başladığı anda hani iğneden kurtulup da sahteyi size atma oranı çok fazladır. Birçoğumuzun kafasının üstünden sahte geçmiştir. Allah korusun yüzümüze çarpabilir. Özellikle zaten kofana avlanıyorsanız lütfen bir koruyucu amaçlı da olsa hani güneş koruması bile olmasa bile bir gözlük takmakta fayda var. Evet. Çünkü sahteyi gerçekten hayvan çok hızlı bir şekilde size iade edebiliyor. Yani kurşun gibi üzerimizden geçti, aramızdan geçtiği dönemler oldu. Gözlük hani gözümüzü en azından gözümüzü korur. Yani kulağımıza takılsa bile onları bir şekilde kurtarırsın ama göz gitti mi gidiyor. Bu kemiğe oturduğu zaman bu iğne bir daha oradan çıkma şansı olmuyor. Yani etini kopartıp atabiliyor ama kemiğini kopartıp atamayacağı için hayvan çenesini sökmemiz gerektiği için 3 kilo, 4 kilo, 5 kilo bir balığın çenesini sökmek çok zor bir hareket olacağını. Hani yakalanma oranı belki bir hayvanın ilk vuruş anında daha düşük olmasına rağmen tekli iğnelerde kaçırma oranımız çok daha düşük hale geliyor. Evet. Şunu yakından göstereyim kameraya. Göster. Arka iğne. Arka iğne genelde ben Gamakatsu bu dönem hepsini Gamakatsu'dan yaptım. Ama çok da memnunum. 2.0'lık jigline iğnesi. Arkadaşlar Gamakatsu 2.0 jigline iğnesi. Halkanın arkasına gördüğünüz gibi. Birçok iğne model bu türlerde aynı şeyleri kullanıyorum. Bu türden çeşitli renkleri. Sistem aynı ama. Ya renk çeşitliliği de şöyle. Niye bu kadar çok farklı renk kullanıyorsun diye sorarlarsa. Hani mesela beyaz renk gün ışığının yukarıda tepemize geldiği saatlerde saat işte 12-1 aralığından sonra kofana avında devam ettiğimizde eğer su bulanıksa avlandığımız bölgede su bulanıksa beyaz ve beyaz tonlarındaki renkler daha avcı hale geliyor. Evet. Sabah suyunda mesela bu çok avcı bir renk. Yine bulanık suda da aynı zamanda çalışabiliyor. Peki bunların çalışmadığı yerde ne oluyor? Bunların çalışmadığı yer aslında berrak sular. Berrak sular. Daha gerçekçi sahteler. Bu sefer gerçekçi renklere ihtiyaç duymaya başlıyoruz. İşte o zaman devreye gene ultranın bir rengi olan bu renk tarzda noktalı işte sardin modeli. Ben bununla çok başarılı avlar yaptım. Yani çok sevdiğim bir renk. Birçoğunu kaybettik zaten. Birçok sahtemizi kaybettik. Hatta balık yani iri balık geldiği zaman inanın bu saatte çereze dönüşüyor ve cıp diye yani midesine kadar götürüyor ve koparıp getiriyor.
Yani birçok kişi bana şey soruyor, hani kofan avlarında niye tel kullanmıyorsun diye soruyorlar. Evet. Tel arkadaşlar kullanılabilir bir şey. Hani hatta çok kısa tutulabilir de balığın Isırma yutma mesafesi. ısırma mesafesini hani yuttuğu zaman sahteyi misineye gelmeden hani bir 10 santimlik veya 5 santimlik bir tel bile kullanabilirsiniz ama gözlemlediğim kadarıyla tel kullanıldığı zaman vurmuyor değil, vuruyor. Fakat balığın vurma oranı çok düşüyor. Görüyor. Görüyor. O yüzden lider kullanıyorsun. Ben direkt leader kullanıyorum. Hani sert bir leader kullanıyorum. Fixer kullanıyorum. Başarılı. Balıkla her türlü mukavemetini sağlıyor. Sadece dişine değmesin yeter. Evet. Kafadan da alma ihtimali düşük. Kafadan dalmıyor. Yani dediğim gibi o hızlı av esnasında balık genelde arkadan öne doğru saldırdığı için bu sahtelerde en başarılı sistem yine bu şekilde benim için. Benim için. Herkese göre değişir. Mesela üçlü iğne, büyük üçlü iğnelerde de arka tarafta kullanılabiliyor. Mesela popperlarda da gene aynı şekilde. Tekli iğne kullanmıyorum popperlarda. Genelde hepsini üçlü tutuyorum. Evet, iğneler de gayet Ama büyük. iğneler de işte bu şu an sahtenin kendi orijinal iğneleri. Bu iğneler ömrünün tamamlığında gene yaklaşık 2.0 iğnelerle değiştireceğim. Ama gene bu boylarda olacak. Arkadaşlar bu bilgiler müthiş bilgiler. Bunları not alın. Açın tekrar seyredin. Evet, tekrar seyredin. Gene burada popper örnekleri var. İşte önde gördüğünüz kırmızı kafa bulanık sularda kullandığım ve başarılı avlar edindiğim. Özellikle benim en çok sevdiğim ve hani sonuç aldığım bir popper. Piyasada çok az bulunan bir renk. Bulduğunuz zaman kaçırmayın. Fit'in yani Tacklehouse Fit Popper 120'lik 30 gram modeli. Üstünde yine glow bir hat var. Yan taraflar parlak ve alacalı bir görüntüsü. Alt tarafta da yine kavun içi bir hattı var. Hani balığı yok dediğiniz yerde balığı bulup çıkartan bir popper bu. Çok değişik bir şey. Benim en favori popperim. Öyle söyleyeyim. Bu renkten yedeğim de var Allah şükür. Kaybedeceğim diye korkmuyorum. Yarın nasip olursa denk gelirsek arkadaşlar, herkese de rast gelsin. Denk gelirsek bugün akşam anlattığı ustamızın sahteleri yarın balığın üzerinde de göreceğiz tekrar. Tekrar muhasebesini yaparız. Gene Savager modeli. Hani orta iğneyi ben genelde bu sahtelerde hani gene şeyde de olduğu gibi, bunlarda da olduğu gibi orta sahte iğneyi denge amaçlı tutuyorum. Bu iğnenin bir avantajı da balık yakalandıktan sonra sahteyi sağa sola savururken tekrardan etine yapıştırıp hem kemiğinden hem etinden yakalanmış. İkinci bir kez alması. Tabii alıyor yani o sahteyi sallarken kendine geçiriyor hayvan. Bu sefer katman katman başarılı bir Daha hale sağlam geliyor. oluyor. Evet. Yani çıkarılabilir mi? Oraya da tekli iğne yapılabilir mi? Orta iğneyi tekli yapmıyorum. Neden yapmıyorum onu da anlatayım. Genelde yapılabilir. Gagalı sahtelerde yapmakta fayda var. Su üstü sahtelerinde orta iğneyi tekli yaptığınız zaman denge kaybı olmaya başlıyor. Sahte yan yatıyor. Yan yatan bir yüzüşe başlıyor. Ama üçlü olduğu zaman üçlü sahteyi tekrardan normal dengesini tutuyor. Arka taraf aksiyon olarak geliyor ve daha başarılı, daha avcı bir hale geliyor. Denge kaybı oluyor yani ortaya tek iğne yaparsan. Aynen öyle. Onu da işte deneyerek, gözlemleyerek edindiğimiz bilgiler. Evet. Çünkü onu da denedik. Tam bu popper nedir böyle? Bu Sea-Spin Toto 131 modeli parlak ortasından delikli hem ortasında hem başındaki ağzından çok başarılı bir şekilde atıyor su yani. atan suda çok güzel izler bırakan çok başarılı bir çok başarılı bir popper. Hani bunu genelde hani kofana avında da kullanıyorum ama daha çok liçanın derdindeyim ben bunda. Evet. Çantamda dursun. İnşallah nasip olur. Yani Kullanmak. genelde çıkartıp atarım. Ağır bir saklı. Elimi çok çok iyidir. 40 gram var mı usta? Aşağı yukarı.
aşağı yukarı. Yani bulmak da çok zor bu sahteleri artık. Yani eskisi kadar çok fazla sea spool Türkiye'de bulunmuyor, denenmiyor. İşte belli markalar, belli şeylere daha çok yöneliliyor. Ama birçok şey farklı ürünler denenebilir. Şimdi diğer Kofana'da kullandığım çantayı da açacağım. Farklı ürün derken nelerden bahsettiğimi de anlatacağım size. Şöyle. Evet arkadaşlar, ben çok heyecanlıyım. Çok güzel tiyolar alıyorum. Mesela benim için bu dönem en başarılı gördüğüm sahtelerden. Oo. Hani Kofana saldırısı da almış olmasına rağmen üzerinde hiçbir şekilde iğne izi ve şey oluşmayan çok güzel bir epoksi kaplaması olan yurt dışında bir arkadaşımın yaptığı ve bana hediye olarak gönderdiği bu Zargana modelleri çok umutlu olduğum bir sahte bu. Süper Yani abi daha ya. ciddi bir Kofana ile karşılaşmadım. Bir kere Alaçatı'da karşılaştım. Bayağı bir saldırı almasına rağmen işte şanssızlık, balığın alıp olmadığı dönemler de oluyor. Ama dehşet bir sahte. Yani farklı ürünlerde denemekte fayda var. Evet. Biz çünkü birçok markaya veya denenen ve balık alan ürünlere yöneliyoruz. Hani bazen bağda tutup tekrardan keşfetmekte fayda var çünkü hiç beklemediğimiz sahteler, hiç beklemediğimiz ürünler çok başarılı avlar çıkarabiliyor. İşte bu yani şu ürünü denizde gördüğü zaman balığın dayanma şansı bence çok Tamamen az. bir zargana yani. Aynen öyle. Zaten hayvanın en çok beslendiği şey. Ve bulanık sudansa berrak sulardaki avlarda ben bu tarz ürünleri işte Bodrum atıyorum, Didim atıyorum, Akyaka gibi meralarda mesela bu ürünler çok çok daha başarılı avlar çıkarır diğer gördüğümüz ürünlere nazaran. Arkadaşlar bunlardan temin etme ihtimali var mı? Zor. Ya Bulgaristan'da üretiyor. Bulgaristan'dan Türkiye ile bağlantısı kurabilecek arkadaşların edinme şansları var ama aynı zamanda e, benim bir altyapı oluşturma çabam var şu an bu sahtelerle ilgili. İnşallah arkadaşlara da böyle bir şey Hı hı. sahiplenmesine yardımcı olursan abi. Türkiye'ye sokmayı düşünüyoruz. Eğer gelirse bu Arkadaşlar ürün şuna bakar mısınız? çok çok başarılı, çok güzel bir ürün. Süper. 2 renk göndermiş. Ya erim olarak şu an çantamda en uzak erime sahip olan sahtedir yalnız. Oo. Onu da söyleyeyim. Bir de yani Kopurlara, şunlara, 40 bunlara. gram yok yani. O erim var ama Yok, çok ağır bir 28 saat. gram. 28 gram değil mi? 28 gram ürünler. Gene mesela arkasındaki iğne şeyi çıkarmaya üşenmişim, çıkarmamışım. İğnelerini değiştirmeye üşenmişim, değiştirmemişim. Ama mesela bir Fujin El Nino'ya benziyor fakat bu Sakura modeli. Yine Fujin'de de bu tarz modeller var. Kırmızı kafa balığın en çok dikkatini çeken, yine bulanık sularda bütün gün av yapabileceğiniz çok güzel bir sahte. Doğru abi, kırmızı kafa sözümü kestim. Kırmızı kafaya daha çok, evet, levreğin bazı şeylerinde de, crossfit modelinde de var kırmızı kafa, diğer kırmızı kafa. Niye kırmızı kafayı daha çok ilgisini çekiyor? Kan gibi mi görüyor? Kırmızı kafa evet kan. Yaralı balık. Yaralı balık hikayesi. Aynı zamanda işte parlama oranını fazlalaştırıyor. İşte bulanık suda UV, zaten bu kırmızıların genelde mor ışığa tuttuğunuzda çok güzel bir şekilde parladığını fark edersiniz. Bu ağırlıklı olarak UV boyanır. Evet. Balığın tamamen dikkatini çekmek. Çalışan sahteler az önce baktığımızda işte şeyin de öyle kırmızı ağzı, panik bireyin, Liberty'sin, onların da kırmızı. Bunlar yaralı balık, kanlı balık görüntüsü. Hayvanın kolay av olduğuna ikna eden bir görüntü. Çünkü balığın hani kolay av olarak algıladığı şeye daha az enerji harcayıp daha çabuk avlanabileceğini düşünüp saldırdığı sahteler. Arkadaşlar ben burada bir emektar gördüm. Size de göstermek istiyorum. O evet. Arkadaşlar az önce bahsettik kırmızı Daha kafa. yakından göstersem bunu Göstereceğim. Kırmızı kafa. Kofanalara bakar mısınız arkadaşlar? Ne yapmışlar sahteye? Üzerinde bayağı bir diş izi vardır onun. Çok. Diş bile vardır hatta. Çok. Arkadaşlar tek iğne arkada. İpuçları burada. Kırmızı kafa. Benzerleri, muadil ürünleri de olabilir herhalde bunun. Şuraya bakın Ya tabii ki arkadaşlar. olur. Belli bir şeye takılmayın, her şeyi deneyin ya. Yani bir ustanın çantasından çıkan çalıştı da çok belli yani. Bu çalışma dese de arkadaşlar çalışmış yani, bakın. Yani gene çalışan, al bak nasıl emektar bunu göstersin. Oo.
Yalnız burada dikkatimi çeken bir şey var. Sahtelerin çoğu aynı model sahteler. Hı. Yani çalışmasa bunlar burada olmazlar herhalde. Arkadaşlar şuraya bakın. Ya bir önceki kutuda gördükleriniz modellerle aynı modeller birçoğu. Onlar daha yeniler, bunlar emektarlar. Hayvanın parçalayıp geçtiği. Peki yarın Allah nasip ederse, denk gelirse hangi sahteyle balık alacağız? Hadi bunu da söyle bari. Şimdi gideceğimiz meraya ben ilk defa gideceğim. Evet. Suyun durumunu bilmiyorum. Hani bulanık mıdır, berrak mıdır, işte oradaki yapıyı bilmiyorum, balığın avlandığı, yemlendiği balığı bilmiyorum. Hani kefal gözlemleyeceğim orada. Kefalle besleniyorsa kefale uygun işte gene şu model mesela bir çok iyi bir kefal taklidi. Evet. Yine Strike Pro'nun hani öyle çok pahalı bir ürün de değil ama baktığınız zaman çok başarılı bir boya ve aksiyonu var. Özellikle aksiyonuna çok hayranım bunun. Derinliğine bakacağım. Belki dağlarlı sahte planlayabilirim. Evet. Tabii özellikle sabah suyunda bu renkler çok başarılı biliyorsunuz zaten limon rengi yani. Evet. Erimleri de çok iyi sahteler bunlar. Özellikle Daiwa'nın bu modeli. Kefalle dediğim gibi besleniyorsa mesela Imasat Skimmer'ın şu ürün Grande modeli MVDT'de verdirebildiğim bir ürün bu. Bununla mesela başlayabilirim, deneyebilirim. Ama su bulanıksa buradaki bütün saatlere geçebilirim. Dediğim gibi mesela zargana ile besleniyorsa hemen ilk kullanacağım saatte sabah suyu, akşam suyu hiç fark etmez. Direkt bununla başlayabilirim. Yarın hava çok dalgalı olabilir, sakin olabilir. Hani dalgalı olursa popperların hepsini deneyebilirim. Popperlarda balığın dikkatini daha fazla çekme şansım var. Deniz gördükten sonra karar vereceksin. Aynen öyle yani bazen merayı görmeden karar vermemiz gereken durumlar var. Evet. Derin bir suyla karşılaşırsam her ne olur ne olmaz diye yanımda taşıdığım bir jikim var. Yani, çok nadir olarak mesela kullandığım bir jik. Çok fazla serisinde yanımda tutmuyorum. Sadece bir tane var mesela görüyorsunuz. 42 gramlık bir jikim. Eğer uygunsa mera bunu da atabilirim. Yani böyle dediğim gibi merayı göreceğiz. Yarın beraber gittiğimizde ilk defa gideceğim bir mera çünkü. Ama daha önceki meralarıma gitsem hangi saatten balık alacağını ben sana sırayla saatiyle söyleyebilirim yani. Güzel bir duyum aldık yarın için arkadaşlar. Ben de üstadın yanına geldim. Yarın ne kullanırız, ne yaparız, ne ederiz? Elindeki sahteler bunlar. İş yapar mı, çalışır mı bu merada diye. Yarın Allah nasip ederse güzel bir av yapacağız. Ya şöyle bir avantajımız da var. Hani balığa giderken yedeksiz gitmemek gibi bir durumumuz var. Hani işte gördüğünüz gibi bu sahteden 2 tane, bu sahteden 2 tane, bundan işte 3 tane, bundan birkaç palı. Benim çanta, senin çanta hesabı. Evet, sağ ol, biliyorum. Hepsinden kullanma şansımız var. O çok büyük avantaj sağlıyor bize. Arkadaşlar şimdi ustaya verdiği bilgiler için çok teşekkür ederiz. Daha- Röportaj devam edecek. Daha kamış bilgilerimiz, Daha levreklere geçeceğiz. tabii levrekler var, kamışlar var, makineler var. Daha iyi, daha kaliteli, daha güzel video çekip sizi bilgilendirebilmek için şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Evet, Sümbülün şuradan, altından. evet, yarın montajda orada abone olu görürsünüz. Arkadaşlar, şu an buyurun avımızı izleyelim. Ustacığım teşekkür ederiz. Rica sana. ederim benim. Arkadaşlar Ben teşekkür görüşmek ederim. üzere.